Al mattino con la stessa voglia di vivere della nonna di Peter in Aidi Buongiorno o anche no e non e non e lo sai bene arrivati grazie buongiorno signor giudice Buongiorno signor giudice buongiorno Buongiorno l'ho detto io No l'ha detto a me No stai zifo Buongiorno signor giudice Buongiorno signor giudice Buongiorno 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 Buongiorno